Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi rasulillahi ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama yang paling utama kita panjatkan puji syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah telah memberikan limpah rahmatnya untuk kita semua. Selawat beriringkan salam tak lupa pula kita hadiahkan buat junjungan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa memperpanjang mukadimah pada malam hari ini, yang berjudul perbaikan kualitas pendidikan. Perbaikan kualitas pendidikan bahasa harus ditempatkan dan terutama melalui pendidikan. Pendidikan itu proses yang panjang, tekniknya mencapai satu tujuan dan terbuka. Menerima ide-ide dan konsep baru itu makna dari pendidikan. Semuanya melalui pendidikan yang rapi dan tertata rapi, pendidikan yang mampu selama manusia cerdas, mempunyai kewajiban dan kebijakan dalam jiwa, barulah mampu menguasai sains dan budaya dan teknologi budaya yang baru itulah menjadi konten budaya yang kemudian masuk ke dalam tantangan itulah menjadi tontonan budaya yang kemudian masuk ke dalam konten menjadi masyarakat alternatif yang akan menjadi pilihan oleh bangsa ini.